Komisaun C Parlamentu Nasionál sei bolu Ministru Finansas ho BNCTL atu halo esplikasaun klaru kona-ba saláriu 13º ba funsionáriu públiku ne'ebé sai problema. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, ba jornalista sira Tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál. Nia dehan, Komisaun C preokupa tanba funsionáriu barak mak simu sira-nia saláriu 13º ho montante ki'ik. Tanba ne'e nia parte sei bolu Ministra Finansas ho Banku BNCTL atu halo esplikasaun klaru no rezolve kedas. Prezidente Komisaun C parlamentár ne'e simu informasaun katak saláriu 13º ne'e Ministériu Finansas transfere osan la kompletu, enkuantu funsionáriu balun nia saláriu tama, maibé Banku BNCTL ko'a balun. Mós preokupa mós ho situasaun ne'ebé mak akontese. Ita haree iha ministériu, instituisoens ba lubuk ida maka sira-nia funsionáriu la simu 13º, la'ós funsionáriu kontratadu de'it, mas saláriu mós iha funsionáriu permanente sira ne'ebé mak la simu sira-nia osan 13º. Normalmente, wainhira ita halo orsamentu, ita halo orsamentu ba saláriu vensimentu ne'e, ne'e ita konta tiha hotu kedas ona, ho saláriu ba 12 meses, inklui da, tenke ser inklui iha laran hotu saláriu ba 13º nian. Agora, iha tinan 2025, iha mós ministériu barak ke sofre ba kortes iha sira-nia salárius i vensimentu rasik. Maibé ha'u hanoin durante ami-nia audiénsia ne'ebé mak ami hala'o, ami la rona informasaun sira katak ne'e sei fó impaktu ba orsamentu iha 13º nian ne'e. Agora, ita-nia dekretu ne'ebé mak governu halo ba 13º ne'ebé mak fó ba prezidente ne'e, hatete katak 13º tenke halo pagamentu hotu iha fulan Dezembru nia laran. Signifika, ema hotu tenke simu ninia saláriu 13º iha Dezembru. Maibé, iha exesaun ida, wainhira orsamentu ne'e ita hatama nia komitmentu ba 2027, sei bele, lei sei bele permite halo pagamentu to'o dia 15 de janeiro. Ne'e orsamentu 2025 nian ne'ebé mak tau. Ne'e katak, maibé wainhira sira taka konta sira dia 31 ne'e, nia tenke tama tiha nia lubuk ida, nia parte ida ne'ebé mak ita dehan komitmentu. Ne'ebé la'ós dehan katak to'o ona 2026 ita labele halo ona pagamentu, ha'u hanoin ne'e la loos, nia labele halo pagamentu uza 2026 nian, maibé nia uza 2025 ne'ebé mak ita tama ne'e iha komitmentu. Se karik maka sira hatene katak iha duni problema ida-ne'e, maka sira hatama osan ne'e para halo retroativu iha 2026 nian, ne'e mós lei sei fó dalan ba halo hela pagamentu. Preokupasaun boot ne'ebé maka ami simu mós maka BNCTL nian. Ha'u hanoin BNCTL, ami informasaun ami simu, ema barak nia saláriu la tama, barak iha ko'a halo barak, entaun ami iha tempu badak ida-ne'e, ami sei halo audiénsia, ami sei halo pedidu ba bolu Ministériu Finansas ho mós BNCTL, atu mai urjente, atu halo audiénsia ho Komisaun C, para ami atu rona esplikasaun tanbasá mak mosu buat sira-ne'e. Kada vez ita dehan Ministériu Finansas haruka tiha ona ba, depois BNCTL mak dehan seidauk transfere ba, ou sira transfere BNCTL, dehan Ministériu Finansas seidauk halo transferénsia ba, ou kada ministériu mós dehan katak, oh, ami halo tiha ona ba, iha problema Ministériu Finansas, problema BNCTL, entaun ita presiza, ami Komisaun C, ami preokupa, iha tempu badak ha'u hanoin aban ami sei halo reuniaun, ami sei deside, ami sei bolu BNCTL ho Ministériu Finansas atu mai rona direta tanbasá mak mosu kestaun sira-ne'e. Portantu, problema saláriu 13º ne'e mosu la'ós tanba rekrutamentu funsionáriu barak, tanba realidade durante tinan 2025, rekrutamentu ba funsionáriu foun menus, maibé iha Ministériu Interiór mak iha problema, tanba iha promosaun ba polísia barak, entaun fó impaktu ba saláriu ne'e rasik. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.